الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال. Ӏирбад ибн Сария аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бира тхуна. وجلت منها القلوب. Эцу хьехамах дегнаш кхоьруш дара тхан, кхераделира тхан, даг чохь кхерам буьссира тхан. وذرفت منها العيون. БӀаьргаш хи а диссира тхан. فقلنا, оха элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, كأنها موعظة مودع. Ӏодика еш волчу стеган хьехамах ма тера бара-кх иза, аьлла. فأوصنا, хьехар дехьа тхуна, весет дехьа тхуна. قال, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أوصيكم بتقوى الله, ас весет до шуьга Делах кхерарца, АллахӀах кхерарца весет до-кх ас шуьга. والسمع والطاعة, муьтӀахь хила ла а догӀа, ла а догӀа муьтӀахь хила. وإن تأمر عليكم عبد, шуна тӀехӀоьттинарг, шуна тӀехӀоьттина амир, иза лай валахь а, тӀехӀоьттина волу амир, тӀехӀоьттина волу халиф, бусулба волуш волу. Цуьнга ладогӀа, муьтӀахь хила цунна, цо бохучуьнга ла а догӀа. Аса Ӏеса хӀума де цо мел ца баьхна. فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Баккъалла а, шух сол тӀехь вехана волчун дуккха а тайп-тайпана башхаллаш, разногласеш нахана юкъахь карор ма ю. ТӀаккха и дуккха а тахана вайна гуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а долу разногласеш нахана юкъахь йолаелча, хӀора тоба ша-ша нийсонан тӀехь ю бохуш кхайкхий йолаелчи, Элчано хӀун аьлла вайга? فعليكم بسنتي, шуна тӀехь ду шуна сан суннатах тасабалар. وسنة الخلفاء الراشدين, иштта нийсонан тӀехь хилла болуш болчу халифашийн суннатах: Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали. عضوا عليها بالنواجذ, эцу суннатах тасалолаш кхелашца. وإياكم ومحدثات الأمور, шу ларлолаш керла юкъе даьхна долчу, динехь керла юкъе даьхна долчу хӀуманах ларлолаш. فإن كل بدعة ضلالة, баккъалла а, массо а бидӀат иза тилар ду шуна, массо а динехь керла юкъе даьккхина долу хӀума, Элчан суннатехь доцуш долу, иза тилар ду шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.